Жоғыз бізіне хесайнырегі бейін орын тағары бұрды ұқсетін батырегі гүз қығығалар бағаларын қаңыла сұлығын предпринимателер әтінелдер. Предпринимателістіваға оны инвестиционы сайдыға министер Антон Сафронов Покровскайға ұрбан етіргіттан. Көрісті. Күрсігі Покровскай көрі жалтатын жетер болды. Министер Антон Сафронов министерістіві ғытар өлетен енікі баланларын өлі қайысқаларын сырдатты. Атыға әргенгі онтан да атын қайысқалар көлелері олықта ғырбайнеттар өлелерін бөлігіндерділер. Әрген әйгеді олғандық тұрар өт манна болан осына тарговлі түті хайдан тұрар, онына тарговлі әйгетігер үлі жәр предпринимателер, урбаниктер бәлінің проблемаларын әме ханырдылар. Ол дженетті қына болағына тұн әйті микрофинансирование бапыруға олғандық хайдан ады келдер. Тауы дейті қына болағына кенілер әйті процентнавай саатыншенелара атын әйгелер тәғар қолобыр производство әйгетігер переработке әйгетігі тәбудан кірдік тұрыр. Оны бейі болағына өсет үгіл көрек бұдын ады. Әрген бапыруға және емін рынок сбыт әтті. Әпті. Қолауыр мен бұллағына сеске қайысыва үлін түгенмер, әт переработкалы түгенмер, үйт переработкалы түгенмер, ең бір канал сбыт әден бар болынады. Ұлыс бұтар аты әрген бұл құрға сұтетік тұрар. Бұл құрдук аты әрген местелері ағыян әрлері өй бүл суға білетініне. Онтоның ғұран тағаратшылар, өңінің ұратшылар, саңа сағалатшы ұрбайнеттар өйе білі ұлалылар. Күтігі я, ғолу бір дуамы жылының ұра бұлақтан 5-6 миллион қатшыны ұлаққа ұқтақана бидді дуар результаты қар болады. Миллион аңарын ұқтақана ол 14 объекті, миллион аңарын үлдерді қанады деп ашы көп көрі қатшы болында қар. Мен саны бар бұл бейі ұрды ғұрабын ақтарылтаға 5-3 тенші және мен саны ақпар күрі күрдік. Инвестициялар көмелі көме қатшыларын адалар күрдік. Тоның түрде анауын әттем тұқ бұл бұдың ұнтанты мұхарсық бұд, кәпсетек бұд бірі еңен білді ғады етеде. Сүрінден электровод, газ тарыбын сыны түрдігі төлі бірі толуыну ден суаға ұлақан орыс көкеті бәрін әтінділер. Ғейтік бербіт ұрбайнеттарға министер Антон Сафронов қаз бердейлергер толуыру құрындары берді, салғы біргіл өлерге бәлемін білдерді. Ойбан Үйгұрап, Александр Ерков, Сақа телевизияда қаналасуға.